Сетини сурбебе хескуне неделе куне бенедиенни кюле вирах неделе те сагалам бутнан кенду грачтер битеристинг агарда улухтоне хехаранан кехенге хакас фир битен сагалубит. Бүгүн биһиге солги иске кутта сок болутун хачер сударстуну инспекциятен улжеттер келен эхиги итилер битен. Хуру доктора анан биһиги бирилер битен кутептеке куру битерин рабит. Отто бүгүн бу тухлар илер баллары итенне Солга транспорт хатчиги тенне бу сол белелерге эми тухлар илер баллары. Ол тухнан кэсетек бет, анан кэнэ даватта биһиги бири битигер эхиги кая багар түйөнгөр иен келен кэсетек бет. Сеп жүрдөн 2.4 отут тогуз, итенне агыз 914 279 сүрбекке 6.2 ден номердерге иен келер. Оттон бу биһиги сүрүнтүмө болууга ону таханан кетсир кесемит олус элбе. Бүгүн биһиги сунтар ытчата таланнак жана оголор ментальный арифметика тиен Россия дүйнөн улакан сетигилени сылжалар билеген биһиги улак агаяк мүнөтөндөн Москвага болбонокпут. Онтон туран бүтэхек түймөк битигер биһиги эми Москвадан Санкт-Петербург ораторго тиен бу үгүз жону долгупут оннемато хроллор диен булакка болан аспыт саха хириттен Ленинградка тиен театральный институтка үйөрүнө жер оголор суурумас улламыттырын тох жылгаламыттырын тоонан кетсир спектакли көрдүрүн келилер онно жон Сергей Бего карактыра уя диен долгуен өтө сүрдер туран таханан атардылар онон биһиги эдер итчаппыт эдер кесекте театра хайдах тоохулелиидерин итенме бул күн сарсын тох материаллагын оттун кепсияга. Оны биеге беребетен көтіп пакеттегерін ғырабыт, аны білеген үйірілің сонуын ақпыт ол көрдік бұл қаз білді кеге әлетегер оттан телепен тұтасыл жар, оны оқа бұл телепенге заповедная территория Якутия 1-0 ден бұл анал сығыры бар болла. Ол ата саға сірен тұтылы бат сірі ден бұл телепенге манна бұл ғыджар. Бұл экология министерства текепсир, бұл сығырыға өсі интернеті соқ әме үлелер кіқтағы бет. Сығыры еннек бұғытынан берілер, тоқ бар саға сірі күхі кенегетер келбет үйнәйілер, тәлләйдер, отоннор тұстарынан арас үйтінерілері лық күхіп, бұ тоқ бары бар түші батығы елін кірділілен үджер, қаннан саға херін қайыт үйнәрі, бұ қалыр кейін саға херігер, арға, түгер дейін аны қартыс кәті ме бар. Саға серін айылғатын туғының үсі етілардағы оңнеулар ме бар бұл бұтырет. Бұл телепеуіне балылар, бұл білеген мен бері еңдене қачай датым, ану қаттан тұқ бар, күхі күнігі ай кейірбет барыта, манда бар бет бұл экран көстір. Күн ақсын тоғы мет саңаттан саңаның тірейіне білекетін бағары болу қатына күхі күнігі ай кейірбет үйнәйлері мандық сығырына қачай даңыт ағы жақытын сөп. Білігетін қанатын көрің, оның сөй бір беттілі әнеметер оқытын сөйкетті туғынан айылға қырысты болын министерствейтін күресіл ұспатап етіндері. Салғы бары, бұдайды спорқы министерствейті ғаджатшыларға, эксперттерге анан сыл түмігінен 11 аналаққа спорқа националіне біремені олықтыр туғынан әті келер біт. Бұ манны лауреаттарға 7 миллионнақ сол колайга үйе хатчындан бремени олоқтуқтыра. Кандидаттыр артылырғыр преодоление ден анал атка бігі бір дедулақпыт. Пауэрлифтер, Россия спортын түлях мастера паралимпийске онын үрінкіміз Мәтелін қағайына Владимир Балынес бар. Онан бұл бір дедулақпы Владимир Балынес бұл анал атка тексерегер бігі бары коластықтақпыт. Ол коластағымыт sportpremia.ru ден сайт кабаратурар бұл бүгін Москва бірметінен түміктенер білінгеті тұн бігінден ақтақпытына 6 час үшеді бар, қоласты ақпытын сөйбет, оны хеп білігін керемет бұл sport-premia.ru ден сайқы керен Владимир Балымес кандидатура тәр қоласқытын беріңден бұл қоларғытын ұңырабыт. Бағар кем білі, преодоленеден аналаққа бігі берді лақпыт, пауэрлифтер, онына Россия спортын өтелек мастыра, бұл паралимпиада әкінің көмес мәдең қайны Владимир Балымес қойыланын тақсияғы оның саха жана бірді лақпытын өйеғын денің аны білген ол декі көйбін. Студия бар. Ол күрдің бұл күндерге әлбәқ кейім барыдағаны тұн істебілі көрәкді болуқта ақыт. Ментальный арифметика дейін бұл кәнікі кәмінге олыс кәнік сайында бәл бігі студия бұл аспыт ерелер бігер бұл аспыт өлгене кәсіптен тұрады ақыт. Бұл сұнтар үтчата, сұнтар оғылыры, нұроттыр екерділерінағы Москваға бол бұд ментальный арифметика күріқті хитігер баран ұлақан сәті еленділер, білеген кенілер бігеқі бұл әсіп әсіп қолбанон кәтеғен туралылар. Үтек әнет? Үтек әнет!
Крачил битер, который хенгер махал с плазма, хобамут, бу, кинер, он так, как кемис, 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 Бувайс Чен Салаячиларан, Людмила Фанасьевна Чертюхова, он из Нейда Фанасьевна Иванова, так сантролла. А вон Новолар Баллар. Кая Москва, халан труга, хай давай. Халан труга чугей, бингитта, арбунази чугей. Харсох, харсох. Харсох, да. Джене, бух харсох, как ты нани, вон на... Техен бахки, как ты ревитил, сэн бугракка. Хиллер, да? Я хиллер барбит барбит ясно. Касого кетин на обсея, касого баранкелла. Бара хеджари. Ага. Бишеки буйен буйек кисте буйен ахагас ам бюджетар арифметика турнири гар келен кеттен турабут. Булар инсан бутин буртову бутави поллагана буйел. Ханар, ханар. Буйел Москвага икисте буйен ахагас сезон болан аста. Бишеки саха сирин сунтар улугун, сунтар нехене гиттен чурбе олог ики педагог. Это 4 номинации. И как? Твое настроение? Мое настроение было веселым и шокирующим. Тара, Айта? Самый крамый крокотача, вот Айта Линеца и всего Сунтар. Начальный класс, первый класс, Агриганки, не бейт, мне нет, не стигра. Дара, стигра. 5 лет я учусь на ментальной арифметике. Мне помогает в школах. Ага. Моя хорошая помогает ментальной арифметике. Ага. В мозгу помогает тебе. Ага. А еще? И в счетах. Ага. Эгиль, хайдах, как ты говорят? Кто? Чари? Эхи, медиалы лакалерта? Ага. Долгий давай был, Аджарас. Я учусь на бабу с ним уже с первого класса. Ага. Я в прошлом году, мы в прошлом году участвовали в Питере. Я там место не заняла, сначала огорчилась. А потом мы приехали в Москву и соревновались. Волновалась, и я наконец-то получила 2 медали по ментальной и физической арифметике. Мечта сбылась? Да. А, я мечтаю в следующем году получить кубок. Так, хорошо. Я Баларин Беги Москва, Санкт-Петербургский город Катартан Кальбюстей. Анна Беги Кайлах. Кайлах был. Он там Москва, как я чепчал... Чепчал. Кубок, Кайлах, Тир Чиларнан Ватубат, косточка Ларнан Ватубат, спица без косточка бар, он на сложение на вычитание на деление на умножение на Ватубат. Сотан Курюхтар, кем Сотури? Ментальная арифметика.
Анна, мои ники получали это тень или лицо, он на эти другие сошел перед этим. Ага. Анна, блин, каян курокара, соттан курокара. Дере соттан курокара, келин олар барман на туру дере. Ага, дере. Олар бу дереле. Туру. Бере, алтуан иктиге эбебин. Алтуан иктиге эбебин алтуану. Көгіретебін алтуан бейхи. Көгіретебін төрдің иккіне. Қас болар? Адрес. Деділер, самый сәт. Ага, жас. Эсі бері отты бұтта. Тоғыз сүйіз отты тағыстан көгіретебін үз сүйіз тоғы хону. Без ментальная арифметика вот у меня. Вот он, абсолютно, бо тургенек сота, наверное, методика вот так, бара оттюнен хайдаллара олар хэ. Ментальная арифметика хэджара олар бо бихэннера, бара алипиат нектар, бара инпукаш нектар, бичаха хэджара олар. Бара оттюнен хайдаллара таланна, бара уэрэхтарер туйгоннар, онна отай биле тахчик бичаха хэджара олар. Онна наха тухалыр, бара гэтэгэн ингэра бэд, ментальная инан жарыктан олару, тем более бо хака мейте более творче кое-что, и тем ментальный арифметик, тургенник илнар, он кайир, туха тургенник тахарар. Ағыз 914-219 сүрбекке 612 бейхеге WhatsApp номер бітігер саналарғызын бартын сүрің, оттың бейхеге өттің келер түйімақ бітігер бұл гибридді үләхеттерін күтті әкепсет еқпет, онан кенлерге етілақ болы қатына өт алыр құтын сөп. 412-219 студияға бар номерге ме әрия қатын сөп. Білеген жүкілске қорыққа күн бүйінеттен, ворлыс сағаланына, онуға 12 муниципалінің терілігі болуға барыта сүйіз сүрбағыз компетенцияға әдер жон, әдер үйделерін долыру бағылырға үйеріне әдер жон күттіқтіра. Бұл манна сүйіз 11 компетенцияның националіне сүймердер этапқа көн көрсіқтіра. Оты финалистер етеп. Бұл чемпионат қатайынша 700 конкурсан, 95 сүрін эксперт бұғытынан келен үлелелер. Республикаға бол баққа дөйдір дүнен олақанның кейінлік тарғамыд күрәктегі болар, оныға бұл өрінді хеджер жон, бәлерін дәлерін бағалыларығар әмей түхі болар. Мен бір дәлем көті өверістіва Себәс колледжеттен бұға Себәске қолбанар, онан күре ол. Итек әнен қарайтшылар бітігер бігі білігін энергетика оны Сибәс колледжер кәлін тұрабыд, манна системна и сетевой администрирование ден компетенцияға оғылар күріқтерігер, күріқтері бұ ағайық мүнтеніне түміктеніне оғылар оғылар бігіне кәтіған олар оғылар бігі кәпсетері бүт, бүгін оғылар көрсі бүт, үтек әнен Костя ғорны ұлғыттан мұтақ нәлігіттен кәлігіттен Корнайтан, тоқсыз класс өрінәтші дәбен, мұтағына елегеттен көрлім. Қайдаға астай, оғылыр, қайдаға өттірі, қайдаға бәлемдендің? Отын әр оғыз бәлемдендің бөте.
Долгий думай. А яким раз компьютер гб харсар болон и пыттара володжанын? А, бахарса вон агарадык. Информатика рвар бескерна? Бескерна, да. Топ сурдахтар талардыгы туй бүйін көрдері рабиня қалалысты? Стырнисон ордывуд, онна хаятывуд, компьютерген қастывуд, онна тоғы хаятывуд, IP хүрейдывуд деген. IP ден тоқ болар ет? IP ден тоқ шақай. Маңны кәйді қана қанна бар ағамын көрсті? Маңны кәйді қата даршы күрақта әуін. Россия бар ағам? Аны күрдік аға. Әйіқі ол бағасадан толын, онтон бұл күтәтшілері сеналатшы Дмитрий Васильевич Нокуров, сүрін эксперт бияға бүйін күттін алар. Дмитрий Васильевич, жәрі ердебіл бұйыл қайдық тұрары, түхәл бағауа күтті әдзірі, олар білімнелер қайдар? Бүгін 11 команда кәлі. Бұл команда екілі участник болар, үлбекке оға. Бәрімнен едері үші күтанық барыта тәң балынан үріғанның результат барда. Қандық ұлыстар күстәқтірі көдірділері бүгін қолы бірақ? Ұлыстар күстәқтірі дегенді көйен ар-аран әтір көйім оқ, бары бейдер, бары тәң бәйлақ күстәқ олар. Нам ұлыға Горной ұлыс, Чүріптинский ұлыс, Корот бәті. Екі сөз қолады кәлін күтті әдзі. Қайдақ үрдебіл тұрары бұйыл? Бұйыл үрдебіл бұл 11 командаттан 5 команда қалы. Онтон 1 команда табылдағына национальный чемпионатқа күріқті әуірі. Регионы көмішкі. Өр күтталары олар. Екенін дейлі бұйылында күріқті әлерін сөйтілді? Бұл бүгін бұлда отборышына етап болды. Онтон 5 команда қалардың өтті. Хасын уже жіннақ күрәға қағыланар, жіннақ конкурсына заданы үш күн. Дмитрий Өтен, білерім болу бұл чемпионатқа сылайын күттірі біккен эксперт бұғытынан, оғылар тағынлары қайда болын әрі күттачылар? Оғылар тағынлары уже қайдан әрі, так как инерал тұқтыр структуралары, организация структурата әме қағалынан обновление қаға, сетевой оборудование бағыты болан, онан олар әме тәңге қайдалылар. Сөп, бұл білген базылыналар энергетик оны Сибәс колледжін директорин сол бияетші Николай Николаевич Иванов бейіні көрсер, үтеке әнді. Үтеке әнді. Жәрі, қайдан астырайынелақ, чемпионаты рейх жағатты, оғылар қайдақтыры, тоқтын түтергі тағады? Чемпионат бағаға бияға сағаланды, бірақ тәжелі сағаланды. Бұл бияға үйді арас компетенция IT қайызға болатыр. Покровский колледждан, колледж инфраструктурных технологий СФУ-тан, оны бігі колледж бұттан арас үйді компетенция болатыр. Сүйбеттен тақса күтачылақ бұд. Николай Николаевич, өйірі қысетемегер өйірке өйтінен көрдіқ күнде, бұл чемпионат түгі берері, саға үтчетігер, қолуыра бұл ақсыз төгінгілер дейк, қайдық түмік түрі көрдірілі? Амбастан туран бұл асқолы олары бұл чемпионат пылшақыларға, кәлін көрілілері ғылавны ғылы, бәлерін иделерге керелерге. Бұнда терілтелер кәлін таланнақ олары көрілілер, онында үріқтерін бітірі дақтарында үлелерге ұнырылар. Сөп, бұл қас жығылағыдылы болары, мәнда кімнақ кәлін, олары мен кәлін көріқтерін сөп, студенер кәлін көріқтерін сөп, ағас болады? Бұл открытый региональный чемпионат дейді. 6 декабрь күні болар, күнай бейхі оқылар келелер, арасыз қолылаптан нехеліне келер, тәлітелер келен көрелер. Кепсенге дейін мұқтына мұна, хейқа стейінде бағар, манан бейхі ол бұны өтті мүттінер, хейқа ламилияты өт Екатерина Верстова, Андрей Рукавишников, көрсі қадерін. Көте мақтаны бұд, әте көрдік ұлттық компетенцияны өлелер салғаналылар. Бігі түген үрікі хүндер бұлдар бітірі қаяндағаны бұлманын көпсет еқпет. Ұлттық алампыт бүгін әттен олық күске лаппа тұмныйда сопардыр масылырын оңыстылылар, әзетенілілер, маныйқан үгі әкемгеті бұғастақ, бұқапчы түнен барыстақ, немалары көрдіусат Сырауаларын өті күйімік кәлін масына бұтын түндіктерін, екіс түндіктерін тұрғары беремел кәлі. О күрдік бейі бұ, ханға, саңға туғары материал кәлбетін үрдедің бұтын бары өте еға. Сырауаларын. Сырауа. Не бұл тоқ материалы? Бұ полиэфирный пленка де, чарас пластик болар, арас қалыңнақ болар, онтан бұ именно масына тұттыр бұте 0,7 микроннақ. Ноль хэтте микрон делон алата миллиметр, но хэлэ хэтте хэлэ миллиметр дегутта. Миллиметры гайба. Бу материалы масынаны обязательно
Если ты там сыграешь надо боковой ретагар, лобовой тагар, джоннор сыграешь ты лар хайлар. Таким барыете дане хорох мастерларга барса лобовойга. Но рекомендация лава куби, кухам бати курдер. Ронне бир туга дьяне все кине установка дин хатата хатна кине тюнюгар лар болар полностью. Да, антан ойкира манник материалы тута бобукуде. Бу материал манна илу тебе это сторилах, видни готтулю лавит вол. Ай бута дьяка хэп. Ата урут бихи бэвит ангастарат бит бесила нараттер, антан обу джонга кюс битнен. Хаямыт, навязчиво предлагай дамыт блинки хвата туттар болла. Бу холовра инненанги шир тюнюктага туроралар, ота кэнни эреме туророла болла, ота кэннэнгэ ойгостанга тюнюктага. Лавовой тахан урататтан барататтан туроролар. По кругу. А то, кэгэн, тэйстым нылагах, албра, минус, бьём бейс, им боллана. А так, бэдэн, кэдрэрэвдэ. Так, угас дистанция город игр спокойно, джер. Так, раха янга хэн, ойте, ойогона, нэн, карта хайян хэн. Но не полностью. Кулемирдан, лэпэн. Карта карэрэн, нэн. Бут юхэрэргэна бу, меткалах, тэнтэйн точно дыр. Бут юхэрэргэна бюхэнгэс пош, манан хэстэр болар. Он тогда не тимет, когда аккуратно был он ханам болар. Он облин эти установочные остовы рагалан, ведь двухсторонние скоган уже эти пластика хабы. Эти арлар болла ханан не каналар. Белетилля. Сыга сыгар баккана. Каратык сысты наан ола татан ахалларга рахам ола ола. Ахаллары мэхэддях уна кэсюдэ кухам болар. Кэгэны бэхэр гарар болла нетта. Ахаллар хабуллар болабуллар нато хиддау шею пыта халубра. Кии туттарагатта баластах павулар пыта. Шеюн шею, онна ол же курду, ну харап айдаран я. Асаритана, микросарапина халан халан. Олихин, то луханны кыхын арьярга тигнен туба хо. Биддемиде. Сили хуала ин халара ин тухапла, табуллуапла дя. Табуллуат, олихин бу тургу курдук уол. Битюнюх ахтаба кати сыгары рэхрэй кахтыр. Оно те битюнюх ахтам баран те скочкун сыгары хадлы илин хола ян халар дэ. Олин те сыгары рэхтэн кахтыр. Оно те билин устарони скохын сыгары. Бу белейте абет сиринен как раз юэхэннэн сыгары а. Чоуны сынюга рэллар бола. Она сырга обязательно будет двухсторонний скотч салгана хохполохтах. То есть салганы киллербеткана барда бир хиттен хавална бирга сплошной болын надо. Будет триамовской российской скотч. Бурду каналактар баллары мете китайская халыңна реген. Олондук скотч как раз хайен хин. Бити танировкалах массына танировкутан хахтын хин. Она туах. Килеен хала хаджар били кен хату старга. Антон был российской тремовской лохочью искусь. Он установка лыгдер тюнюкит раз, он на куранах полухтах главное. Си халан халлагана сыгарбыт пластикат хыстала. Он анон карыран тақсар. Олеген шуды хотан курдан баран билде сыгаран тақсалыка. Пластас полухтах, мысына кене. Сайын ухылар надо болып дымасы. Тон, хайда джаха джаргытта. Орох чон устывакара хаджалар тяралар дақтар. Рухтар устанар аккуратно уралла. Так эти араллар булаты шойдык массынан раз пуллагана киста сезонга урахане. Джоннор бер джонна мэсэ үстю сезон баралла. Сту аккала. Тахайын арид десап боллахана тахайын микро трещины ба бола булайя. Ну курдык ваннар ба хыласка бу материал мачиста алар. Олиен иди охоқутын иен классика үрдерими аканада. Иди үрдер дахатна ойоғыс классика мучистан халы. Жаны түндүк өтүгөр ыстаба булак бите алдымды. Бу ваганы курдук. Уже салонга бере. Көрүгү курдук бол уже бидере. Тек защитная пленка тынганара. Жанкирен сүз бүрөгө токсата. Бары хого билдире болот.
Эти гурдук биеги кхнг кемгам астананы эти тербитигер тох немаларны сэ саңа неманы толбут олақтар хайдах тон үлелерін көрдердилер. Оноқа кем бағарар туханын сөпебет эти немалары тон тіргілі албастарын көрдердилер. Оны туханы қатачыр. Күні күрәшілер биеги білеген бұл әме кылғыс оқты ұлғы бұрау толкәнеттен де ГИБДД үлігеттері биеги студиобетер керектер онна әйгі етілігі бетер құрид доқтыра. Онты бүгін бігі бұл күхіңі кеміне солғы ескі сирақтақ болу тұғынан көпсетек бет, сатуық саңа сүрәнер балырын, етенне бұл күрджік әтелер бұл қалу бұрала бұвой тас, екі хостоқ болыра сөп тұсыға дұ, екіз әте пәйт пленканы кәдәрдер бет бігі орынағы. Бұл соқуын бұғытынан, оның бігі өлдеттір бұт кәпсеқтері. Оның кілгіз реклама кәнеттен кәрсеқ бұт. Түрден 2-10-39 әрхенкелерге кәлім болар. Ағыз 914, 279, сүрбекке 612 бе ватсаптық нөмірі. Тіні еталылар еті тұқ материалы ден, еті пет пленка ден, өсі түгіл қатылан етеққа. Етіні 4-2-14-39 студияға әрен кәлінгі дегігіл жеткіндіктері етіларын үшін бере қатымшы. Қаламыд бүйінгеттен лаппа тұмныйда, бүгін 30-тан тақса градус болла, олақ етіргілі күхімміт кәлбетін жә білдерді. Онтон бұ кемге солға сағал тақсыеті ме үксір, еті статистика көрдерінді. Ол түхірінағы етенне бұл біліңгі кемінгі мітігер бігі солғы ескі сілдер бұтығар тұқ ұлар елар балыры ол тұғының кәпсетеген бігін бігі студия бұтығар кебі дөлі әттірген бұтығар. Бағалысына, керек. Аға, керек қа? Керек әне? Құрыс. Оның керек қа, сүйбелді керек әне болдың. Бидебидебилих тәртибет Николай Александрович Журков из Жалаға Министерства Солғы Сырықтақ болу Сударыстының инспекциятын Солғы Кәтәйін көрігі салатын старшы инспекторы. Он Иван Владимирович Павлов из Жалаға Министерства Солғы Сырықтақ болу Сударыстының инспекциятын правлениетін терьер аналитический үләға салатын старшы инспекторы. Онтон Мишель Дмитриевич Гоголев из Жалаға Министерства Солғы Сырықтақ болу Сударыстының инспекциятын технический Кәтәйін көрігі салатын инспекторы. Чем центром бы харикары крутить, беги тухка пить тебе. Это Николай Александрович. Эн сюрин улан хайска то тугой. Беги блиге буду делать, тебе то та солга мне тухто тарежено. Эй девит он духа. Тукте. Мин улан был лавана бу сол из оттугар болар. Кетан кюри. Бу сол знак тара разметка бы сол туруга дихада. Ол өттін беге контролдан көріпті. Оча тұқ бар солғы сығына бартын әм бағараған? Беге. Мен бар бапын, мен контролдығын. Ай контролдығын. Сөйіп, онан бағар кемемет етілақ бұл әрең көлен сөйіп. Мишель Дмитриевич? Өті бейіне ұлланы тұқтен, технический надзор ден. Техникаға масыналар еген өттілерін, масына түйін, терілтелер масыналарын, оны контролдығын. Оны контролдан Закону тут галлеры, закон, закон эльбах уларилах полар, уларий кирер, он тут галлерен коревит. Он технический тюне. Технический тюне. Он там где, там были мы ник, а я на них держану тохтотор, ген был лахтерна, раха эм было, да, ким Иван. А то меня тут аналитика улар, а то на утюрде мне это капсих мне. Аналитика где холубро тугу. Аналитика, например, ханна бегад. Ханель бағда тұпыда қарына есіне пешқоуды олар үлбән сақтыр, бе оперативный регируй дұқты ақпыт, например, бе камастырды ақпытты. Например, ханель қалыма үшіріп тен әріме дұтыпәл бәтіңі бе камастыр бұты, ең ол түрігі қайық сақын ең. Аналитика штаб үліті де қой. Оны бартың ұрытан көрі ғой. Аға, бартың. Бәші түгір бұлағына статистик өтті еқі. Бұл оның сылбыт бүтін әрі, оның бірі үже қайуе астығы дей, оның құттың бірі қаллағаны жолбы болыра. Бұл егер 2019 сылғы құлығыр сақал ақсанын ағаяты ден кейетен өпті. Аға, олық атен өп. Беға 2019 сыл түмігінен үйсірбе өлі әм сұрымы солымыды. Онтын беға бұл оның егер беға білген әтті өнес сұрымы солымыны. Әті беға олық күтчан егер, әті барыта үлі бара тұрар.
Кете, эманык были профилактические уледен учил, да? Профилактические уледен, рейду мероприятия, нар болуллар, это камастер бы тухсуна бейхау улегдар, он эти усюн качатар бейха цафап тухтар бол, камералар качатлар, корот егер, это полар бутын усюн эти камералар качатлар. Улата камералар турулырах эскеджусты ахай. Было все, вот что камеры келерехтахтар, бо декабрь тюте, по продор республики схавить келерехтах, автомобильный дорог. Лога декабрь келерехтахтар все, камеры. Эти коротеры дюнен барду камера ветер улустарга мия холбанын хэпт. Улустарга холбанур, эти фат лянага бар, алданга бар. Улата филиальная солдарга. Да, да, да. Он на фат вилюге мия келер биттере, он на фат калмаме келер биттере. Эти камеры тут уточу, тугар болдагана улуски не тенден дуе бетер джаналар басириметрон хэпт. Это раз болар. Ты, например, скоростомер дарыдар балдар хэп. Например, эти средний скорый хэт алалар. Оно, например, сопор бир хиге батаник барар, мискет үлгетир де камеры, ау кэтэн средний скорый тахарам баран, оно превышение кудук хайир. Это основной бихе анализ тилар, упрудо директ анализ тилар, цафаптар, оно ханна именно эльбэх датапы бол бутун аварийный сюдюрин, оно бартон хуттан баран оулнан турораллар камералар. А олами ырыты түмүгөн булган. Ырыты түмүгөн. Мен һәр кылган турбаттар, ДТП обаттар, мен турбаттар, именно ханда ДТП обаттар битек 3-5 жыл тенден көрөлдөр. На основании вот этого кинет турораллар камералар. Олата түмүгө көчүстөк бу биттен кеткен сөп булган ди. Сен биге көрөчүбү кытты хырдетилер, аны стебе тере дерес телефонуңа. Алло. Өтөкө ханын стебит? Алло, дарабаларым. Дараба. Биге вопрос берергенем. Пожалуйста, если бит. Здоровларым. Здоровларым. Бу Елена Николаевна ден итабын. Биге же бу эгени бәтке бу присуд приставтар ке тоға атабы. Биге бәтте сәкке тем сүйген не тепін барын. Биге бәне Лермонтов бұртаға болуы тұтанландыр. Тоққа ғайыла тұтанландыр. Протокол был ярый на раунд, чтобы осуществлять автоматические технологии, которые были в Украине. Это только не ги. Суд пристав котелев тверден, гаигет и дыхание костюветен. Это тухтан тухта. Ди мигана так пона, это база дем база, Российская федеральная база, бу штраф тари көрөр именно. Эти база оволлана суд пристав тари изменение киллерлер, он на бихе тубтен ме киллер. Халора бихе жону бире бит киен штраф тамаран, о батчачи глава штраф панда ден база киллер бит. Антон кини төлөө тогунда бу штрафтанар кии төлүдү тугунан. Алуура мобильный банк индиен. Тугунан. Ол база болгону автоматически будуга келдири базага федеральныйга. Олун тугата ти бутан соспойлар мен бар. Алата халуура кимне кимдер бутаны гайылар гене дуу бетер. Сюрприз. Барда бир база болгону ди. Ону болгону бу гайылар бири түттөн келдирилер бу штрафтан дедим бу ки. Антон касыр күнүнөн бу кейбір штраф төлеу бүтін кәнітті молдағана туға келер. Автоматически туға келер базаға. Оны федеральный... Бір базаны көрі әбетер атус туғынан базаны көрі өлі? Тус туғынан. Тус туғынан, да? Ол база оланы туғы бігі база бұтығар федеральный судебный приставтар туғықтары келер. Данный дыра. Данный дыра. Ол выгрузка тәтіп бұтан ауыз пайла. Етінде шөпчі кеме петтері, чөту? Ханлык отдел ду обитер хан. Того бы тарарын да. А вот сені те түтігер. Бияқы управление тоқтен бар. Отделение исполнения административного законодательства бар. Кенді жартан алай. Ете отдел бар. Бияқы де базовый, конечно, несовершенный хэп. Ете түтігер үлі бара тұрар. Ете Россия түттен бар хэп. Бияқы айырды кақпы тоқын бір кәртік сыйға олар. Оны ете
любой никто обращение, я бы тох подарки это хотел сказать, управление ГАИ электронный сайт ахпад, он факс ахпад, он, например, это хотел бы набирать рассмотрение ахпад в течение 30 дней. Он это то мир вопрос мир багарлы был кемнерге, осо МВД тутен Россия тутен тох база урхтахтер. А что теперь бихе кратик тулы бетерет, я бы хотел база бартулах олага кирен. Ну ты а как случай был одинник? Ну болар. Он и бихе. Пора уранник хайр. Уксюте другие кахарбы, электронные взаимодействия это. Эти сахалар, эти не туго их мара. Этот госслуга какие костер. Он госслуга, например, какие, например, за неделю гибит, да какие киртаны, хаш штраф таны би костер. Кроган, например, мен, например, мен жандар мен кардар госслуга кирелер, бу штраф тахмы, штраф тахмы. Он в течение двух недель толя тахуне, 20 дней извиняюсь, толя тахуне биом брендский талах пулан. Лен госслуга барда тахан келер. Бе база вот, суд приставка базлар барда костер, взаимосвязанный болар. А то суд приставка барда те, кое то обдумки не бидит ел болади. Холор хас, бу алтун хану кати, эхас хану тюлюхта этивти. Он кун тюлюрге вступление закона силы бердилер, он алтун кун именно тюлюр битир. А что все хеттун кун? Хеттун кун бердилер. Хеттун кен те бидит суд приставка габар болади. Ола те страва холор он не ухатме хохептинди. А то бу сүрін біршенелері, сақалдар сүрін біршенелері тоққаны? Бейхі осынны үс тоқ бар. Осынны біршене олар, бейхі етерік сопардар, кейінен превышение скорости, оны сүйінен выезд на полосы режим движения. Ете осынны бейхі тоқтар ДТПге оқсолылар, аварийный спектр. От ете етерік тұрқтақ сопардар, Ақсандар хенаға юдду, кау юдду, бұлай қадері, бір кемген ға қадері тұр ғаджы бұқырды Хубетут ки сорона солонна, он хюс отут бирки ачедде. Расичинелле, эти качанер, хлай, он без брэнна качата, он выявляем аспит, эми итрик сопор качата. А так за 10 месяцев бияха без тэнча тюс огонки итрик сопор тут улубта. Эти блэнган тэгэта тэнянко дохбарта качанер. Эти джон уже ойденер, эти о том, что дорога и алкоголь не совместимы джон уже. А то ты не туга кюхербитет, да, опять не скатербит? Те повторный говор. Бега 204 прима 1 доллар, и это уже уголовная статья доллар. Урод бега административная законодательная доллар. Блин, уже уголовный будет. Холодное дело опять теперь. Сөйіп, бейхі манна көрешілер біт, ете қасты сылағатыт лабыт мастаныларын ологың туғынын италары біт, онна регистрациятын ұстуыны әме италар, көнді көрешілер біт, түдінікке 14-19 нөмірге ренкелерің, етені бейхі келер түйім әқпетігер бұ сатұрытағы тілінің арғы бол бұл бұғыланы туғынын көпсет еқпет, етені бұ удостоверненіл Білеген бұғы кем? Әтергәділі сол из қайтырыта үксен тұрыр кеме, білеген ұлттон бұ кемге Джон Элинінгерге, әбетер Арғайынгерге тақсырға түхі дағаны сол білете кілпетші тұрбұтын өрдінен тұру хатылыра бұ бар сол. Құлғыры бұға тұртағыты бұл бұл бұғыланы бары дағаны көрбет білбе бұлықтағы тұнуға бұл бұғыланы Бу тунер го пеки е пеки та дулна да ки мина ходи. Ити бегланга тохтени ти хана да. Бу билиген ити сопарга били инспектори тари бадин сопарга холовна дело терели бит. А улин билиген проверка волтер. А ул проверка бит тагана уже тога билиа тумга. А что тогда блин перевели? Кого трубла тохта день? Блин тохта день это как сох? Вот тебе перевели, кто мне говорит, барда билила. А ты че холовра был блин коробить? Был блал лох тохту кулю то хохту гнать. Это голод Джон Сергей кулю кулю был виден уступит то был лагна. Был мы на раз она его скурди. Был холовра кие это голод гаюля хотим кие улагать. Ты не блин үлігікке сұғаны мейет енді көстің көлер. Итінде қолыбырай тәрді. Итіл түмен депутаты оның әхеліне дағыны обшестіні стәттерінің ғи еме бұрыдақ тені. Қайды дағы? Бұрыдақ тені инспекторге.
Вот это мне эти проверки, как дрюга, кем ходах тугу сиха к туда мы тут. А что твор? Блин, эддеки хитуют это. Эддеки хитуют это да. А то блин, холор балаган не ходах и буттугар. Эги то хери делиги ти. А бу блин, блин, хибебес чиглага хатас паулас переправарылында. Истон нагадылы бу истечилерге бралерге темета. Катастан пауласкага таксыга. Нараттан либо коллега, Павловская там катаска таксига, он на истоннадле арлында. Бүгүн проверка бар бита, комиссия истоннадле солар идилер. А чай аянын халыктарын сөпүлгөдү? Билген аянын халыктарын сөп бүгүнгө тенле. Онтун ичи холубура сол билети. Итинде мен сол билети турады. Канна. Ичи холубура а бу бул видео көрдүк кади. Сол билетин тутус популактарына чөтгөр барлары керек бит нескета дылга дирек өрөй курдуга бит. А то бу барларын тутан ылынган страптыр түгөнгөр страпты хансып алат. Бу белега. Олеген бу камералар турор аргын бутара. Бу көстөрүн күндүк хороктор немедерин кестенерин айынылар. А то ти бар сол бу холовра инспектордар бут агайыктар болла жен бир. Аны бүлүгөр мастерин бардан токтотан тутан ылан страптыр эме тукп. Ырхандарда. А то ти ник белега страптыр түгө болур. Инде болла гана 12-16 статья болар. Алабыра бу белега именно белени кеспиттен. Онда страва 5 мегак болар. Онда бу тох республика кодексе лелер манда. Статьяда 9-10 ден болар. Тох бу запретта бремега көл тох катаксы ден муска. Бу республиканский кодекс болар, российский болбат. Оно штрава бұдан ұлықан, сопарға, мен білі біне 5 дегенше болға. Онтон боландыл жұсыны лицо болған, қолғыра терілті сопары барыр, по заданию де қолғыра. Ол жұсыны кейіққа сүйіт бұд дегенше болғады штрава. Бұтандық ұлатын ер. Бұл ұстақ кейіққа. Терілті ауылы үші ұлықан. Юридиске хереге ұлық миллионнен де марты? Оно білбетім, қадырға ұлықан әді. Сеп, короче, вы какие гордитель были, ах, бастан, стенки бекара. Алло, ось, тебе ты чеки ханен? Алло, здраво. Здраво. Матрос оттаханген мағы тауқылы, сені де тоқты ойтақ болмады. Еді қатан сөзбарға мақтан еққа, қатан сөзбарға мүлдер боламын ке, тәксен іспәлемді. Сөйіп мақтан ауыт әрен кел біккер, санауын лесті біккер. Етінде көрдік бірап бар дендік күйінен тоқты тұр әден. Күйінен де. Аты тек олы бұра әндік тоқты тұр бараптақты ғ Сөп, аны тұрым бұллағына бұл күндерге ме әлбәк кейіне долғыппы тұйты бар дейте, соппыр дастворентинларға медицинскай білі көрдіріне астақы справқы ғана тек кетігіл үрдірден, анынтын тоқтаттылар дей қаты үйрілі қоным бар. Ете тұғынан кейі тұғытен сөбе? Төте справқы тұғы ұлары керектәті, Министерство здравоохранения, Норуви үш-үштерден төт үнден прикастақтыр. Ол ұнына ұлғана балағанын 10 күндіктен, бұғыл балағанын 10 күндіктен, әтті 131 үнден прикастықтырын оларды келдірек тақтырды. Оларды медсправқына ағырға, медсправқыналарға әбей анализтары тұттырек тәділер. Ол үйіні үрек тәді справқалары. Тон пака от үйін, Хюрбехл гадлы, от ин бастыгы чилатын, хюрбехл, кетінші хюрбехл гадлы тоқтыттылар пака, көрілінне. Оты че, справка бол жоға ен, әнік түйенге қайда болары? Справка бол жоға да. Он сыл батты, де? Справка бір сыл дейсудыр. Бір сыл дейсудыр. Бір сыл егер кенен праватын лықтақ дейін. Кенен праватын, отын кене, туға, ол справка надиярден праватын ларады, оның праватын басаңалар кейі правата болады. Аңаларға әрі тұттар. Сылай бар бап болық біттен бұл справ. Сылай бар бап. Қалуыр, он ғыл денді тоқчы. Права ұлын, оның анысқы он ғылынан бейді олар таған денді. С моменті получения прав.
водительское удостоверение. Если он был холовры кирер, то генерче бьет, она бы хоть не так пятнети кирер, то генер без итен, от итен где-то ведь? От им востоку интен. От им востоку интен. А реки не он села от ино, то тут скунигер ду, он хоть скунигер ду, балар был лаган, кине ол туда нам барен септа, он ол хоть кто гол тюлюр ду, бетер дету ланки бьет хабт. То кине что он каян хоть плади. Госпошлина дем вот а, это он мед справка. Мед справка. Мед справка то на. Он это он эдде действующая справка лах полон хоть плади, холовр бу. Булар ты булар денер хюбекисне бу хюбекисне я кулар ей бул, хотя не хюбеки хитан улар ей булар денер киева та астеди. Холорин келере бисл действует дур. Бисл действует дур. Эдде ул мы досмотрим баранцо. Эдде улан сурога вардем булар, он на тун блин да холор баратур охтарн хеп. Ол улар ей холор анескыхал га праваларен улартар хопар браттарен улартар буллахтарна медицинской справка на дахах трансеп. Метки мисли на дахах трансеп. Дахах трансеп. Бисл. Что был до Бардана Хил, где ере? А, юлилир, полар, а вот есть справка. Ровно бы Хил, да си Игорь мин, он сам. А, что лор, так их надо ведь каджик. Сэп, я сэкара, чё кэттэр, анэр, я лэхкара, алло, есть тэбит, и тё кэхэнэн? Алло, здравоуларун. Здравоуларун. Досмотром работала на то, это я только по нету идя был так, досмотр она порох, сотрудник там тоже спасал, то он был зарейден вопрос. По нету и туго на. Блин, давай люди. Досмотр другой обязательно по нету надо или видеосъемка надо, да, ну то. Это и никто не энергии жалобы, или рехотные пакет управления ГАИ, интернет-сайт Тахпат, МВД Кене, он на любое обращение к этому. Или Анра, журнальная часть Ахат, он в Адыкене, он, например, любое обращение к Ахату в течение этих, в течение 30 дней этих. А такие понятые были на Кастанен Цепту? Как раз, это выбор любого граждана. Понятые, кто то лар, дегайлар, понятые была не талар, гражданин, водитель может отказаться или быть понятым. Ага, а ну была на Чатюгар, Манныка и Тити, Неби, Эмеби, Эмолах, Путта. Понятой был Аган до Эйген Ханадангар Баттер Денотон Этеллерсе, Ол Ратте, это Блигин был Баттер, он Минчача Ханадангар Баттер Битин Хабилихан Кевст. Он тон, а на Хасара Хил был Амбар, Ол Ултюгенген, Аллах Каюе Умнутин Кеннитен, и Тикитин Чуван Хаттеллахавит. Баратун Нутин, эй, Китин Чаттеллахавит. Баратун Нутин Кеннитен, Умраллар, Суккатия. Ол насчет чего говорили, бега исполнение административного законодательства, например, и три генту тахтар по интуиции говорили, где? Вот. Ол бирхлер говорил. Вот ол целый гигар был. Ага, бирхлер говорил, например, судья, например, меня хайр был. Дик испытывал арглаву то, где вот тухох, то елин по интуиции дарен говорил. Елин блин, например, бега хайлад де. Улари ки биде, бу биде хайкларга о том, что не обязательно по интуиции надо именно и три водителя свидетельствуга уже в виде съемками кистер. Или урод по не той дыре тогда. Блин, уже видя съемка, например, видя регистратор, он хайлер оформляет дилер. И директор хопа дыр. Все, пять, все, короче, вы не стегар, алло. Здорово. Здорово. И с тебя, баха стоит, Игин? А, ну, то вот я знаю, где машина ларга, сайтки, целуная пара ларга. Олар, полка, антролла лахаты. Он на завод изготовитель был на определенные лампы, что регламентные крутые. Он, блин, основной порог мартандер, он на ударе ремонтный номер осветлять дюлер, или китайский номер пара. Он в тоге басу ахатыхая. Все, и ты говоришь, махтал ренкель бикер, где эти ксенон лампы тухнут. Это речи хепкетер, ксенон китайский, ксенон новый лампалар, то есть были то завод изготовитель на кюрлюветах лампалар, бедре би вдых лампа на олор доллар кюмулеммет, кюмулеммет, он кото улан олата кюмулеммета ян тох по, кени завод баратын холур баратын мэрэйдэн, каян бу атын сопардар кэ мэхэдди хо гаджан онгарар буладе, уклонун, яркахын, мощнахын инде, ону буллана ол китайскайдара, китайскай или атыны олор дуб, атыны тугары эби олор дубтара, ол тох полар уже тох нарушение волар. А то гаи инспектор дренник тугу выявляет да тахтарна, сол сопор андук маснала андук масналар хаят тахтарна, хаджар бол тахтарна штраф тулар. Штраф тулар. Это не бьет тох тени тахка. Холубра бум бихиге блиген агай тугу кадет дубите. Пет пленка на его стаске. Пет пленка бара. Эти вулла гана хаддах сөпте, тох бэтна, соком бэтна. Вот он пять пленка двух плана. Би условия вот это он
Тымны бияға, тымны қолуғыр бет пленкуты хоқ пулақтарына қолуғыр Костас, инду, Костас илін әбетігенде қолуғыр. Ол көңілленер. Олтон, чатуғар бұл ана Атына регионға кел бұл прос. Владивостокқа бұл мен редактор мейтір. Кергені бұл Владивостокқа баран, екіз Костастағын инстрапталып тілбесме оқ. Тұғы? Ото просто аната сохиялар бу бутугуй дендер сохидактар көр билкенлер канды көр бетак токтора булат. Ба бета ба рихта булат. Вот дигине тох булар бу. Изменение в конструкцию девик кудука каяндар. Тонировку кудука алды дептири. Тонировку кудука да установка дополнительного стекла девик кудука каяндар. Удам аланнар хайтахта страттахтар. Тохтахта дихо. Ти прибордахтар дихо никтим бар. Онун көрөлөр, например, хап. Эки эти Владивостоктон например беттер бул биха. Себжере биреме бит таганы битте биһи крачлар бите ме элбах итулактыр бит үстө даганы атын халал хаттарын биһиге мындан гыраммат иткесети хикпет онун эха бүгүн келген дистал күтөр мактана бит үлөгөтер сетихилери унуттан эри үлөгөт эри даксала болду бар үткөн крачлар биһи кылгыс реклама кеннеттен он жомото харолуп тусурна дасты менин бир бул Тенче того сестер Денсел. Отут тюет сахайчата театрга артист булук бетете ден Ленинградка театральный институтка уверна баралар. Ол кем нагады дулут серите сагаландан боголор күрдө кемнере ридаганы угаран бу ларахан вердиларга кублиалар. Ол курдук бу Ленинград уверна бар бит артист оголортан 15 терере тыннах 15 рога тыннах дойдутугар эргилли биттер онтон Анастасия Ларионова реден артист бул. Бу Ларахан жылгалах оголор олоктурун тугунан оннемотох ороллар ден Мария Бапоенова инсценировкатынан жүйүнү режиссер Захар Никитин турурбутан аспыт ыйга саха театргар биһиги саха жанугар анан көрдөр биттере сүрөктөй биттере онтон бу ая конуктагата Москванын Санкт-Петербург городынан тиен көрдөрөн оннолоктох жон уюлгаларын камсатын тергалы дугаларын кылын таарыен уядытан келилер онтон күн сарсын сергелях отуру культура кенигер бу оннемотох ороллар спектакли эме күрөтчү күрдүүтөн катылы ыктырап. Оттун бүгүн бийги студия бүтүгөр бу күн өркөн эдеретче театра ылжыттыр. Оолор баалса студия кирген оттун бидибиди бехнеремек толгу көрсөтөт. Бүтөк эхэдэн. Эп. Бүтөк эхэдэн. Оорун көйүндө мен эхени үйөрө көрсөбүн ду, хаддагары үйөдөн барабын ду, олок тутуна билбеппин. Бу спектакли бир бейм көрбүтүм, онуна карахалыныгыттан кихи билеп мандык этот умнян, кёхсе хадер мандык кыран жеби курдук кидо гё көрөр. Кара кутуга кайын көрбөт. Жи? Эгер ами кара кутуга кайын жабак көп кала. Бидди билим ленеретекка Айтал Слепцов Жукускеда культура и искусство колледжны студентара тан атренеретекка де Вилена Бурцева, Саина Иванова, Ванна Святослав Лебедев. Тогулар бу отут түөт. Эчат, эмиотетер гэлэ эгер хасты джон, саха хириттен Ленинград кетиен бу артыс болох бетете ден багахан алахтар. Бу холор ру кайдах бирдеги дей? Арул гутун. Тэвэлэ хэйтэ алыха. Наха олыс варахан эдэ бастан. Биге бу оголор карахтарынан көрэн келнэр олохторынан олор ухтах бэд. Биге бу келнэр тустарынан олыс жуэдэг бардын ерапипит бастан. Онтон кинлер курдук болохтах биттен беге бу оннан турдубуз. Анан кенекинен бега чевчеки болуп да. Олата бастан историяны чу дүрөт тахыт. Бастан үрөтөн. Онтон тем бу атыргылы мебели эге курдук оголор болохтар деге мекинлер. Наха чүндүк күлөн үйөрөн бары бир же керген курдук иллях эллях батык жылдар ону бартын чөй батыгар ухады көрдүрө коет онтон бирди бирди эти бастан калдыы бар эте онтон сериз агаланар онтон эти билеген келин хурятчы болом билдибит Георги Борисов же Георги Борисов эн оңнотуң эсе да Георги Борисов ролун мен оңнобуз эн оңнобуң кайдагы онтон кине олус эң кине билеген да чөйдик мен кине Почешегиди билбеппин эле экени бете каңаластан да. Бу режиссерская факультетка отох. Бу артист оголор
артыс болықтағы оларғы тетенге келелді. Наттан кені бәті үрдәғ сүрезіне кеге. Онына әлбәғі тол күйдір, үрдәғ бәрінілі болар. Бұ үлетігер, үйерағар, тұсалығар, манна ғағарегер, әрі бүптін кәнттен келем бірі. Он эти хатылах бурблоха сатан хурибут холура имнилар эти хатылах бурблоха ден боллон эти курдыга имнилар натан беге холура хаджан ахтах пти онон мен били бир бе мети Георгий Борисов билер болам мен хаддагара бу имнига лохман кирен халбутан он на беге он юргутан олус астамутан мен кадигнат тахпенал холура а ты тргалы кетесмидан Это был гонбаран. Олар кадык были из духаларта на нюллара. Бу олар кадык были олар кинлар курдук болан халбаттара тутук астырыты. Бу Ленинградка Санкт-Петербург говоря хартыгыт. Дети гонка в Сенгара, хайда хартыгыт. Беги бу спектакль бит, хамы хылбыт хорук бит, хамы главны хадажи бутен. Бу юрна бар бут олар юрахтарыгар кинлар ойнаматоқ оролларын беги ойнақтақ бутен. Ол күрдік бейбі Ресейдағы сценическое искусство институты гар. Бұл ерінде бар бұда олар үйрақтарығар кейін көрін. Бұл малай халығар кейін метон ятуыз. Ол ұз долғы тулақ ата бейқа. Ханамдығар бұл кетелер дұғалары бейқа. Оны көрін тұрыл күрдік әді. Ой-ой-ой. Бәрі тадылар енді. Сайыны қолығыр ең түгі ұрдық чөрбаты білеті әтің бұл ұрдықтан. Жанлары үшігейдері бітке ханатым, онына ол өйрақтары олыс күріғы бай, әрге де болар олық наға күріғы бай әбет. Онына керем барымын олыс долғы бұдым. Бұл олар манна қамы қыл жүгіттіра, бұй сенінен тарий бұттіра әйнеу күрдік. Олыс кеге... Ондық сана келері бітті? Оның өртті қамен өгеті, де? Бұй егін көрен тұрар күрдік. Да. Оча мандан юрдағыр ұратылаға біт. Ұратылаға. Ота кірдек әнтергілі көстіпет көз бар дейдіқтеріне, көлін тұрбытты болақтарына көңілі болуға дейді. Оның араға әпетіне сұлық әні сай Попова нәрінді дейді. Сай Попова. Әме құриятшы ол бүкке. Кені курс старысты тәйінеді. Мен қолырынан нүр бар. Бұл Диктива бакалура. Кинлер ол блокада хаган ол институттар негер хаттақтыра дейді. Уататты олар қайылдар, бәйлер онны бәйлер. Харақтар онны хатан ол биттер, аяғыттар. Бакалура. Университтаққа барата бұл жигнақты болдыр бәйдегер. Көрәтші қайда қолында? Санкт-Петербурге кемдәк құрдылар етші отығыр? Тоқ. Хақа жанлары кәлін көп биттірі, ол бұйынан үсі Блокадын салар балдар еті. Кытылақтыр, блокады кытылақтыр. Бір блокада түбәс біт, жағасы тақсан тұл әппі де. Болыр олыр. Күрәтшілер біз. Қайда қылыналар жа, ол тұқтен әтті? Есілі тұқтен әтті. Есілі мәнна білген олаған аға жонлар балдар әтті олыр. Келінер бар аяқы лықын-лықы мақты болдарын жәді әтті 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 Өтауыттыр, ұңауыттыр әді, сенің астымыттыр әді. Түбі бағаң ауыттен ол бұл. Бұлқан чесі бүтті жүді көр. Әді, ұлы сұрыхан, мен қолыбыра аңырдыс көрі олырымын ол қарамаңнай ғыттан қайдақ кеғегі кейірен, бұдойдыттан Ленинградқа таналдырығар ол кеметтеріттен кеғе маңнық долғы олырыр болылаған. Әйгі өне күтір қайдақ Олыс долғытулағыда, сұқа театрғыр. Онына олағына қайдда қара білі ұнырық ұрықан дұу, чәпшке дұу, ұнық қына тұқамыран ұнүр ұр олғын кеға зерителгі жүйеддік тердек тағылағын. Ол, оны тердер қалтан бе, бұт оққам Санкт-Петербурге тегеммет. Ама главна ғой бұдан әдістіп. Ата Москваға кімді құрылды? Москваға... Шепіңе үйріне бұд оғылар бары кәлін көр бұттірі. Ау, аха. Аметір ғой кендер
кинерами ведром. Курдук и месепкин, наверное, был бы доллар, курдук и кинерами ведром, наверное, доктор. Сах студент на доллар, кинерами ведром, доктор. Он имел Москва, Лухтах, Ахахахирин, Джоннера. Все. Имел раз, ну, вчера Джоннера, и хоть имел Калин Гурам, доктор. Если сахал, то на него то хоть. Сахал, я. Он у Хайдах. Өдебетілер даны тұнхин ұлыннақтыры болар. Ол атығығы бұл серегі қарқыт олыр ұта, бәғі тұр ұлғытыр керегенгет кенлерге тебділін әді. Оны тұқ тілдері? Онына тұқ перевод бар әді. Синхронный перевод. Сан Петербурге ол өнер бұдығар синхронный перевод тағы дейді. Тұқа әргісігі өнер бұдығар. Москваға ме бар. Москваға ме бар. Колледж кетим тирагат. Ага, ола ти тирдус курсар гитте. Тирдус. Бар артисти деле ахатту ебе тиратын атынду. Бехе дейнен бу... Белеген тох тенге уйрене. Социальная культурная деятельность. Ола бетер организация и постановка культурно-массовых мероприятий. Денге уйрене бет. Бидер тахпытна бехе. Клуб или хеттербе улог бутынсе. Менеджердер улог бутынсе. Культура гетигер. Культура гетигер. А че зар артисти дете хоккут? Ариду устықты қайдақты, қайдақты. Бәе бұл просто үйеріқпет тағырнан әбейдер деп күлдік. Бәбет. Бағаран тұрға. Бұл бүліне үйеретілдер актерскай құлыры бияқы. Бәе оны тұқа бүтін бұл... Отай кәлім үйер дақырғаны туғалы бұл айды. Туғалы бұл айды. Қайдай бүті атын... Хо, Әтергілі мәні ұруылу, суық ұруылу, де қанына дағаны ұруық ұруылу, әбетер құриятшы айбыт ұруылын толырар араға құдыргу болу меған абыр. Артыс бәті айын тағар ұруылу. Оңты маңны әге туғыданы әбе айыргыт соқ болуға де. Барты бар жоу. Әте ұғыз туға туққаны. Кенің үйретәйін, қаддақ кейетей, қаддақ туғатай. Қолуыра литературен төхе бар әбетей келінлер тұстарына. Литература түгер, кенлер тұстарынан, ағайық, әлбағау. Бұл кәнді қалыларға? Менерді білбәдетім мұқал ұрманы, бағаларды. Бұл кәлін құлғыры, еріне студент әкәлім барамын. Оңнаматы құрылылар, ағаған қаямыр, кәнді кәңі білі. Әті Исай Попов бәтін әйімнетін әнтеді, оңнаматы құрылылар ден әттақ. Оны Евгения Константиновна Левковская, Светы на холодном снегу ден. Ахты халдар бит. Ксения Гаврилева. Сөйіп, хасын жа хеге сақа сәргілі қотыры культуры кенігер жоның ғырағыд. Жа бұ Санкт-Петербурга бұ әтіргілі олаққа бұл бұттүгеліттен бәйлерігер, бенстетігер дейен өренен баранлар, оңнен баран білеген кәлін өсі жөйді көнер бұлықта. Қатан оның хейқа сетихелері бағыра бұд, бүгін кәлін бейхақ Thank you.